¿No quieres que tu cocina se vea anticuada a 2 años de haberla comprado? Entonces ve este video hasta el final. Seguramente alguna vez viste una cocina como estas. Tuvieron su momento de gloria, pero a los pocos años ya se sentían anticuadas. Simplemente pasaron de moda. Esto es lo que pasa cuando haces tu cocina basada en la moda del momento. Pero no te preocupes, yo te digo cómo evitarlo. El gran secreto está en la elección de las tonalidades. Cada año hay nuevos tonos tendencia que se utilizan y replican en muchísimos proyectos. Pero no te dejes llevar por esto. Tienes que elegir conscientemente. Seleccionando tonalidades neutras o temporales que, sin importar el paso del tiempo, está comprobado que seguirán luciendo bien. Aquí te dejo algunos de los tonos que a nosotros nos encanta utilizar y que tú también puedes elegir. Guarda este video para que no se te pierdan y comparte con alguien que esté próximo a cometer un error como este.